Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Sige po, marhay na aldaw na sa Indogabos, mga tugang na sa ikaduwang aldaw ng duro-diretsong broadcast po ang PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM. Sabay pa bonjing yung FM natin, sabay pa, kasabay ang 97.1 OK FM. Pati na po so samoy ang mga pag-iriba duman sa siyudad Cantabaco ang 106.9 WGB FM. Ini po ang continuing coverage kang DCGB AM Desisyon Bicol 2022. Sa pangarap po kan men and women kang DCGB AM asin kang 97.1 OKM FM asin kang WGB 106.9 FM. Kami po naglalaom na yaong pa magkamudyan padagos ang pag-antabay. Sige daw tabi. Paramdam ka mo mga taga-Legazpi. Albay District, Siyudad Cantabaco, Siyudad Canligao, Daraga, Bilog na Kabikolan, ang sa kuya pong number 096175908888 sa Smart, 096175908888 sa Smart, 0926015620 sa Globe. Pwede man sa Facebook account ko, ang Messenger, pati sa Messenger, Pio Fernandez, sa napul lang tabi nindo dyan. O dyan po sa chatbox kan DCGB News Online. Sagod kitang alas 5 ng pagkahapon. Good morning! Ako po si Pio Fernandez. Diyan sa luwas, yaon pa po ang tropa, nakaantabay. Kuniga po nin mga eventualities. Ang bilog na puwersa sa 1st District, Pading Jomar Bien, 2nd District, si Pading Alarmario, katuwang si Ans Galero, Luens Barcena, asin si Joshua Bino, sa Manibela si Henry de Boy Mata. Sa 3rd District, yaon dyan si Pading Jimmy Nasalita, katuwang ang samuya po mga volunteers. Technical control, ang samuya pong kaparter ngunyan. Sinda po ang nagapaluwas kan samuyang broadcast sa AM band, sa radyo, sa traditional radio. Ang samuya pong Chief Tech DZGB Ramir Bunjing Tanay. Siyempre, yaon dyan, nag-antabay, nagtatarabang-tabang si Mark, si Adin, si Richard, si Tricia. Sa IT, sindaman po ang minabugakan sa muya man pong broadcast, internet, worldwide, netwide, in high definition. Sa production center, si Tricia. Sa newsroom, si News Manager Mardela. Siyempre, sa muya po mga OJT sa kaya kan Bicol University. Si SM Sugar sa FM, DJ Toyang, Nonoy Palaboy, is co-driver, Don Emilionario, si Aris, si Tata Adrian. Kompleto ang tropa. Kamu na lang po, gayod, ang yaon dyan na sa muyang pinaghanap. Paramdam lamang. Sige, diretso na kita ka sa tuyang pag-iriba-iba. Well, tabi so kampo ni Gobernador Al Francis Bitzara, nahiling ko tabi by post na sa Facebook. So saro sa sayang mga ayudantes, si abogado Ayan Lianeta Makasinag, and sa iyang post sa iyang Facebook account,
the people have spoken and let ngayon those elected serve the people well. Yan, tabi, ta aramta namang sanang padagos, nagkaigo po ni panibagong complexion sa lado and magkaigo ni panibagong complexion sa dalagan kang politika po digdi as in governance sa probinsya nin Albay. Sige, pero bago kayan tabi, aramon tada muna diyan sa tuyang nerve center sa tuyang newsroom. Ang ladawan kan bilog na kabikolan isihon tana so mga nanggana tabi ta proklamasyon na sa naman ang pigaharlat kan mga ini. In fact ang ibangani gayud proklamar na ay ipoproklamar na iyan sa mga manlaylay na lugar and masurumpa sinda sa maabot na Hunyo 1 kaining taon. Tabi? Sean B. Aramon ta duman kay News Manager Mardila ang very latest NMR. Marhay na aga. What's happening? Good morning! Yes, good morning, Ping. Bago talaga ni na proklamar na kan Board of Election Canvassers sa Santo Domingo. Mga nanggana. Yes. Nailing ko naman si Mayor June Aguas. Yes, oo. Si Vice Mayor Mark Aguas. Si Councilor Dino Sortida. Councilor Alfredo Balbin. Councilor-elect Lyra Gregorio, as in si Councilor-elected Anthony Winfield. Yan. Roger, so di ko pa nahiling itong baguhan si Binamira. Yan. Pagkatapos si Balilo. So duwang baguhan sa konsyales, Binamira and Balilo. Hindi, si Balilo incumbent din eh. Incumbent. Roger, Okay, sige. Okay, so yan tabi, Ping, ang dagdag natin impormasyon. Diyan sa Santo Domingo, nagproklamar na ng ganang alkalde, vice-alkalde, as in nagkatira mga konsihales. Yeah, makaskas daw. Sige. Okay, yan dali sa News Base, Mardila, good morning. Thank you so much sa NMR. Good morning dyan sa News Base. On Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Yan, naproklamar na po si re-electionista June Aguas kan Santo Domingo. Congratulations. Buda sa bago na tama NMR bago na Vice Mayor so sa iya manatugang si Mark na Aguas. Tukayo mo tabi Mark talaga naman. Pag mga Mark talaga markado, ganador. Sige, dumanda kita kay Angel, i-rundown tawan taning ladawan po ang bilog na kabikulan so mga nanggara naman tabi, gobernador, vice-gobernador, kongresistas and sabay digdi sa Albay, it's common knowledge na po, it's gonna be Mayor Noel Rosalano. Okay na, ready ka na tabi Angel? Sige, madangog kita tabi, inutod ta mo na sa Albay Angel Albay, then isunod taan Catanduanes, Kamsur, Cam Norte, Sorsogon, anyway, maski arin po dyan tabi and then digdi Salbay, isabay ta so Ligaspi, so dyan, so still counting pan Ligaspi, still counting pa, very latest, partial and official, and still counting, sabay ta na yung top 10 na kagawad, top 10 bagay na mga konsyales, then we proceed na sa Tabaco, Ligao and sa mga munisipios padigdi sa Satuyan. Sa mga munisipios maski dayta na muna isabay so bilog na konseyo ta halawig pa yan sa aga na sana siguro gayan. Sige. Diretso na kita kan sa tuyang pagsubaybay. Diyan po sa tuyang Nerve Center 2022 DZGB Election Coverage. Yaon sa linya si Angel Mustasa. Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio and good morning man sa tuyang tagapag-antabay. As of 2:32 AM, May 10, 2022, ang probinsya po kan Albay nakapag-proseso na po ang COMELEC Albay ni 92.24% o 1,378 kan 1,494. So, dito na lang po, Sir P, yung pighalat. Sa governor, given na po dyan, Noel Rosal po, 436,354 votes.
436,354. 54 votes. And then si Gob Al nakakuha man ng pira 218,763. 763. So more or less madagdag na sa naman anin by the hundreds ano. Yes po. Iyon na lang iyan harani na diyan sa figure na iyan ang posible maging final and official tally sa pagka-gobernador. So it's gonna be Mayor Noel Rosal sa Albay, ano? Yes po. Sa pagka-vice gobernador, Pagka-vice gobernador po, si Grex Lagman, igwa po ni 427,642 votes. 427,642. Compare po kay Imperial, may 147,391. 147,391. So 300,000 more or less ang lamang ni Grex, ano? Yes po. Kay Harold na Imperial. So it's gonna be Rosal, Governor, and Grex, Vice Governor. Panibagong complexion yan tabi, ano? Yes po. Sige sa congressman, okay nito. Kung Joey sa second, kung Lagman sa Lagman. first, kung Didi sa third, okay na yan, given. Yes po. We go sa Legazpi, very latest dyan, partial and official and still counting. Sige daw tabi, ready na sa Legazpi. Kung makonta sa Legazpi, Yes mahugot po, na natin dyan. Sir Pio, as of 2:47 a.m., May 10, nasa 97.64% na po. O 5 na lang po na election return ang tigahalat para maiproseso. Sige. Rosal, 56,329. 56,329. 29. Garbin. Garbin, 55,280. 55,280. So a difference of piratabi yan, paki-compute, ano? 56,329 minus 51,280. 55,280. Nasa 1,049 po. 1,049 Yes ang po. difference, ano? Yes po. Then pirang presinto na lang yan na pinagbibilang. 5 na lang po, Sir Pio. 5 presinto. So gusto nang sabihin, 5 presinto ba kung bako ina so 5 kwarto na sana kumbaga. Tama Yes ba? po. 5 kwartong na sana, 5 classrooms na lang, bakong eskwelahan, 5 classrooms na lang. Tama ba? Apo, Sir Pio. Sige. Pagka Vice Mayor po, Sige. si incumbent Vice Mayor Cristobal, 54,921. 54,921. Ranyola, 49,011. 49,011. So more or less, digdi sa pagka-vice alcalde, it's gonna be Bobby. Yes po. Bobby Cristobal, si Yes po. incumbent. Okay, sige daw sa mga kagawad. So Sa top 10, idiretso mo na tabi. Top 10 kung ready na dyan sa mga konsihales Eto kan na po, Legazpi. Sir Pio. Sige. Beltran, Silaw, Pirang 63,648. 63,648. JP Lee, JP, 58,717. 58,717. Kasulya, Glenn Casulya, pera Roger Sir Pio, 53,932. 53,932. Luis Gutierrez, Si Gutierrez, sige. 52,948. 52,948, copy. Albarizo, Barizo, 52,003. 52,003. Ikaanom, Cap Ato Valladolid, Ato, 47,420. 47,420. Ikapito, Ismael Buban IV, Si Buban, yan. 46,533. 46,533, okay. Alexander Howe, How? 43,989. 43,989. Pangsyam, Attorney Butch Lucila, Boots, 43,207. 43,207. Last, Imperial Sunshine, Imperial, sige. 43,060. 060. Digdi sa Ki Imperial,
Sisay ang closest, and ano ba, considerable ang lamang o dukot? Day po siya, Sir Pio, dukot kasi na ining si Iggy Ohano nasa 39,360. Wala na. So it's, Apo. iyo na ini. It's gonna be Lau Beltran, JP Lee, Glenn Casulla, Gutierrez, Barizo, Ato Valladolid, si Buban, si How, Attorney Boots, and Sunshine Imperial. Yes po, Sir Pio. Okay, so yan, tabi, taod-taod, ta i-dissect yan. Dumandaw kita sa Daraga. Sa Daraga, alkalde kan Daraga, budak kumpira na sa ng presinto, an bibilangon, pirang porcentahe na sa nasa Daraga. Ta, consistent yung kay Baldo sa Daraga. Daraga, sige daw tabi, Daraga. As of 2:47, may 97.01% na po. Apat na lang tabi, Sir Pio, yung tigahalat na presinto. Sige. Consistent manangad, Sir Pio Baldo, 36,094. 36,094. Yes po. Perete, 33,833. 800, nako, wala na. Nagrangkada na eh. Apo. Nasa 3,000, it's gonna be Baldo Yes sa Daraga. 36,094 as 33,833. And pira na yan na, completion? Apat na lang po, Sir Pio, yung tigahalat. Apat na sana pinagalat na presinto. Yes po. Sa 3,000 na baya, pira ang baya kaya ni paki-compute 3694, 33,838. Nasa pira yan. Kung apat na presinto, Nasa 2,261. 2,261. Meron pa siguro. Kung sa apat na presinto, Yes po. 2,000, 261. 2,261 ang difference. Apat na presinto na lang. O sige, sa mga konsyales dyan, so 10, si Sai. Sa vice mayor mo na, sa bagay si John G. Unopposed yan si John G. Opo, given na po. Given na. Si John G in the house yan. So Sa- 10 na konsyales. Sa konsehal po, 8. 8. I should say 8. Apo. Okay, si Sai. Bob Magalona, Magalona, sandali. Magalona. Sige. 49,106. 49,106 copy. Nunez, Nunez. 44,615. 44,615. Bahamundi, Si Bahamunde. Sandali. Bahamunde. Go. 37,658. 658. Okay. Duran, Duran. 34,796. 34,796. Delumen, Delumen. Si Pilo. Na Delumen. Sige. 33,876. 876. Okay. Sige. Ikanom, Bailon, Si Carlito. Attorney Bailon. Sige. yes po, 27,667. 667. And then, Pangpito, Marceliana, si comebacking si Marceliana. apo, Marceliana. 24,729. 24,729. Okay. Ikawalo, Steve Bichara. Si Stevie na Bitsara. Stevie. O yun. Sige, Stevie Bitsara. Okay, piraan ko niya. 23,629. 629. Sisay ang closest digdi kay Stevie. Si Buddy Llamazares, Piraan nako ni Buddy. nasa Nako pa? 22,052. 22,052. So difference ning more or less 1,000 Yes po. Aba, igwa inin kwampa. Igwa pa ning gitgita na laban ning ika-10. Yes po, Sir Pio. Si Stevie na Bitsara buda si ano ito? So apelyido. So nagsusunod. Si Stevie, tapos po si Nasa puro kandila ako. Buddy Llamazares. Si Buddy Llamazares. Comebacking man ini si Buddy Llamazares. Pira nga ni suboto ni Buddy? Nasa 22,052. 22,052. Okay, sige yan sa Daraga Well, di iyan tabi magkataning Legazpi and Daraga. Balikan ta sa probinsya, ha? Yes po. Sa board member Albay. kan second district muna kita, second district board member, Albay, probinsya, and sa dyan bagano, tulo
tulo sa second district ang pipilion, first district, third, apat gayud ba yan o tulo? Sa third district po, Sir Pio, 4 po ang pinipili. Third district. O sa second district, Tatlo po. tulo. Sige, sa second district, isay ang Sa second Yaw district dyan. po, Vince Baltasar, Vince, sige. 121,722. 722, okay. Abadeza, sige. 105,714. 714. Yes po. Pantulo, Rosal, si Rolly, sige. yes po. Okay. 101,425. 101,425. Yes po. Sisa ang closest kay Rosal. Medyo halawig po ang distansya kan boto ni incumbent board member Neil Montaliana. Nasa 81,130 lang po. Ay, 81,130. Yes po. Kuan na ini. Ining tulo. Vince, Abadeza, and Rosal. Yan, tabi ano. Sige, sa first district, Sa first district po, Mantinilo Sotolo, si Bonggao, Bonggao, Bragais, Bragais, and Ziga. yan, tulo yan. Bonggao, Bragais, BBZ. Sige, sa Yes third po. district, Sa third district po, 4, Salceda Jessup, Jessup. 129,241. Palmiano, Si Jasem. yes po, 101,907. Dante Arandia, Si Dante, ayan, nakabalik si Dante. 100,851. 100,851. Si sayang closest kay Dante. 4 po dito, Ay, Sir apat, sige. Pio. Apat, Si BM Eva Josephine Rebaya. Si incumbent, pira. 98,934. Si sayang closest. Ang nagsunod po, yun si incumbent board member Pem Imperial. Alagad, Sir Pio, nasa 91,057 lang. Ay, kwan. Medyo statistically improbable na. Yes po. Okay, so it's gonna be Jessup, Palmiano, Arandia, Eva. And Rebaya. Bago lang si Palmiano. Apo. O, di iyon natabian na. Sa Ligaw, alkalde kan Ligaw, si Itay Nando, iyon na yan, given na yan. Vice alkalde kita sa Ligaw, tabi. Vice alkalde sa Ligaw City. Apo. Sa vice mayor po kan Ligaw, nakapag-transmit naman nasa 93.10%. Nasa 8 na sa napong presinto ang tigahalat as of 2:47 a.m. Ang sa vice mayor po si David Yep. Yep. 38,040. Okay, yan. Dahil maning masyadong Apo. kalaban. Sa city councilors, sisay ang 8 dyan. 8 o 10 ba ya? Sa Ligaw po, 10. Sige daw tabi, 10. Sisay Bichara Albert, ang 37,347. 37,347. Manlangit Amado Jr. Manlangit, Manlangit. 29,719. 719 copy. Dondon Kising. Don si Kising, yan, Kising. 26,903. Okay. Ana Manlangit. Manlangit Ana, sige. 26,804. 26,804. Ikalima, Ted Residilia. Tido Residilia, sige. 26,384. 26,384. Ikaanom, Felipe Alday. Alday, 26,210. 210 kopya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikapito po, Sir Pio, Jorlan Buelio. Si Jorlan na Buelio, sige. 24,868. 24,868. Ikawalo, si incumbent City Mayor Manny Ribaya. Manny Ribaya. 24,304. 24,304, okay. Pang-siyam po, Sir Pio, si Gonzales Steve. Stevie, uy, so kuan man, partidaryos ni si Stevie na
Gonzales ano? Apo. Gonzales, sige, sige. 24,162. 24,162, sige. And ang pinakasampulo po, ang pangsampulo iyo si Fia Garcia Monasterial. Monasterial. Apo, may 22,720 votes. Yan. An arani po dyan, Sir Pio, ining si Wad Divina Flor, aragad nasa 19,052 lang po ang sa iyang boto. Ay, statistically improbable na yan. Yes po. O di yun na tayo. So tulong ko na, no? So tulong Ciudad, Legazpi, it's gonna be Rosal, and Garbin, Pitpitan pa, ano? And Ligaw, si Tainando. Sa Tabaco, si Crisel na yun eh. Crisel, Yes po. Vice Mayor, si Nestor na San Pablo. And so mga kagawad dyan, maski dahil nasuboto gayon, si Saiso top 10, kagawad sa Tabaco. Top 10. Ay, natatabon, Jing. Sa Tabaco po, Sir Pio, top notcher, Luis Riner Burse. Burse sa Tabaco. Burse, si Saipa. Balingbing. Balingbing. Ziga. Bonggao. Si Gio Gio. Bonggao. Okay, Apo. Bonggao. Insit Tango. Insit Tango. Tapos, Arnold Onrubia. Si Onrubia. Yan. Ikapito po, Sir Pio, Junicio Ragodon Jr. Si Ragodon. Sige. Ikawalo, Arnaldo Bragais. Bragais. Yan. Pang-sampo, Roderick Martires. Martires. Sige. And pang-sampulo po, iyo po si Oden Bilanghel Berses. Si Oden. Yan. Tapos, si Say, sa nagsusunod kay Oden, distansyado ba? Oden Bilanghel, na almost 2,000 po, Sir Pio, ang lamang. Ni Oden. Apo, okay kay na yan. Engineer Dan Buen Consejo. Dan Buen Consejo. Yes Buen po. Consejo. Sige. So, Consejo. iyan sa Tabaco, tabi. Di, iyon na po mo na yan sa Pulangi, si sa Pulangi, si Nonoy Cap Adrian Salceda. Si Say ang nagluluwas na bise sa Pulangi. Sa Pulangi po, ang bise, as of 3:02 AM na po ini nasa 94.90% na. Ang Vice Mayor po, iyo po si Melia Sampal. May 16,311. Yan. Okay, ang tandem diyan si Apo, si Cap Nonoy Budasi Melia Sampal. Melia Sampal. Sige, babayaan ta ka nang una, Angel, Okay igwa po. digding mga 100% na 100% na final official and kuhaon mo na lang yung Catanduanes, Kamsur sa gobernador Catanduanes, Kamsur, sa probinsya, di sabay mo na yung kongresista tabi yung kongresista. Sige. Sandali, mamaya na yan yung nag-upload sa Kamalig, mamaya standby muna. Sa Kamalig pa ano post man si Kaloy Nabaldo? Ano post man yan si Kaloy Nabaldo sa Kamalig ha? Taod-taod ta ikukan may yan. Igwa na kaya digdi nin mga ito puro na ini 100% 100% na ini na turnout kan birilangan. So this ako na ini partial o baka official final official na po ini hali ini sa Comelec man sa samuyang server and proklabar na ini inotunta sa Malinaw si Shi Kapos independente ini nanggana pagkalkalde kan Malinaw si Shi Kapos 15,013 votes yan mayor dyan. Si Lenny Seriola nakakuha ng 11,555. Sa vice mayor, post man ini si Abe Cargulyo, 17,000 sarado ang boto. Sa councilor, walo, si Noli Cas, Joan Luyon, Raymond Mahinay, Belen Celiona, Fahot Irene, Jo Seriola, Erna Seriola, Turin Apirin. Yan ang konsehales na walo sa Malinaw. Final official na nitatabon yung
final official sa Malinaw. Then next tabi, next sa Tiwi, final official si Ami Villanueva, 19,721 mayor as compared kay Nong Rangasa, 10,899. Sa vice mayor, final official si Jojo Climaco, 12,285. Ang nagsurunod dyan si Ed Capa, Budasikat Salcedo. Okay, sa councilors, Sampulo si Russell Reyes, ikadua si Attorney J. Clerigo, pagkatapos Ja Clerigo, pang-apat Matet Biato, pang-lima Aiken Villanueva, anom si Cap Rebi Lizardo, pampito si Ying Cepeda, walo si Jose Bennett Templado. Yan, final official po yan, Tiwi. Final official sa Piduran, Alcalde Alan Arandia, 16,866. Yan, sa Piduran yan ang alkalde. Si Calliope nakakualan ng 8,632. Sa pagkabisi alkalde, si Apamp Kiruz, 13,714, and then si Bemboto Obilia, 10,368. Final official po yan sa Vice Mayor Piduran. Sa Councilor Sampulo, si Atan Acuyado, Mers Napa, Mary June Malgapo, Apuli Daba, panglima si Gina Elorde Peralta, panganom Karen Moya, pampito Bon Barnido, walo Pendoy Diluna. Final official Piduran, alkalde, vice-alkalde, konsihales. Santo Domingo, okay na to. So pinag-report ni NMR. Congratulations, proklamado na. June Aguas, 11,495. Vice Mayor Mark Aguas, 11,131. Sa mga councilor, si Christian Binamira, si Richard Balido, si Anthony Huenfield, si Lyra Gregorio, si Yaba Balasta, si Clinton Chan, Dino Sortida, and Buko Balbin. Yan po, final official Santo Domingo. And we have Jubillar. Ito, ano post ito? Okay na to. Si Boy na Arcangel, Mayor. Vice Mayor, si Jorem na Arcangel. So, magtugang ano. And then, sa konsihal, si Nong Arellano, Jing Nobleza, June Enciso, Brandy Arcangel, Linda Quirona, Ve Quintano, Jonathan Mortega, and then si Salomon, si Mer Salomon. Final official po yan sa Jubillar. So nagkakaper na po ang final official Jubillar, Santo Domingo, Piduran, Tiwi, and Malinaw. Yan. Okay. Sige. Sa Kamalig tabi, so naghapot, ano post man dyan si Mayor Caloy Baldo, makiray din man daw tabi, Angel, so Vice Mayor, buda so 10 na konsihales kan Kamalig. Tama, proceed na kita sa mga probinsya tabi. Sa Vice Mayor sa Kamalig, si Ding Baldo, perang na ako ni Ding Baldo. Nasa 16,718 votes po, Sir Pio. And ang sa iyang kalaban, si Barry Nasayaw nasa 16,410. As of 3:02 a.m., nasa 91.14% na po ang naipa-process sa Kamalig. May laban sa pagkabisi alkalde Opo, Pitpitan. nasa 7 pa po, Sir Pio, na presinto ang tigahalat pa pong maiproseso ang mga election returns. Kiding Baldo, pira? 16,018. Nasa ano lang, Sir Pio, nasa 308. Matindi yan. Abangan tayo yan sa Kamalig. Yes po. So 10 konsihales, o kaya 8 ba yan? 8 po, Sir Pio. Sige daw, si Siyang yaon dyan. So ang apilyado na lang. So ika-10, kung git-gitan, so ika-pang-11, sa katan na lang mention na ron suboto. Ano? Okay po. Sige, so 8 dyan sa Kamalig.
Gamboa, Gamboa, Dino, Dino, Moyo, Moyo, Liosala. si Pading Rudy. Yes Sige. po. Ika-5, Vebar. Vibar, Ika-6, Go. Go, Ika-7, Buena. Buena, Ika-8, Muñoz. Muñoz, Ang ika-8 po, Sir Pio, Muñoz. Muñoz. Ang ika-9 niya, ang ining ika-8 po, may 15,084. Ang ika-9 po, may 14,883. Difference, pira. Nasa compute ko, Sir Pio, Oh, para sige, mas oho. sure po. Oo. May kung may laban pa ang pang-10 ang susubaybayan ta diyan sa Kamalig sa konsehal. Ang difference sa difference diyan sa Nasa 201 votes po. Aba, may laban pa yan. Pwede pa. Kasi May laban nasa pa yan. pitong presinto pa po, Sir Pio, ang Yan. tigpa-process. Abangan tayo ang nagigit-gitan sa ika-8 sa konsehal kan Kamalig is Si Noel Muñoz and Muñoz. si Nogi si Nogi Nebres. Nebres. Yan, okay. Sige. O Beno, bayaan ta na muna ning Albay ta. Yes po. So pulangi sinaduman Yun na iyan, mga Darakula. Ay sa kwan, sa Ginubatan, Chino Garcia, no? Chino Okay. Garcia and ano po duman, Ong Hoko. Ong Hoko, yan. Sa Vice Mayor, si Ong Hoko, so incumbent ngunyan. Yes po, Okay. incumbent mayor. So, magkaibong na partido. Yan. May slide pa ba si Mayor Ong Hoko? Bago man, may slide man pa itaas bilang hali sa pagkakagawad, may slide pagka-alkalde si Chino Garcia. So, yan ang Apo. complexion diyan sa Ginubatan. Ginubatan. Okay. Sige daw, Tabi, sa mga gobernador kita, ano Sa- ang yaon dyan available mo? Sa Catanduanes po, Sir Pio, ready na? As of 3:02 a.m., May 10, nakapag-process na po ang Catanduanes ni 98.04. Nasa 8 presinto na sana po ang tigahalat na proseso pa. Leading, Buboy Kua, incumbent governor, 99,194. 99,194. Abundo, Abundo. 50,376. Ako na. In the Given na bag. po. Given na. Governor Opo. Boboy Kua. And then sa Vice Governor. Vice Governor, given na din ini Sir Pio. Halawig po ang So, Buste Kua. si Boste. Ano? Apo, Okay. 106,845 compared To po sa Popa. Apo. Kay Popa Ay, 24,018. given na yan. Given. Sa Apo. congressman, ano ba? Dati o bago sa Catanduanes? Ang digdi po Sir Pio sa Lone District kan Catanduanes. Yes. Leo Rodriguez. Si Leo Rodriguez ang nanginginotan. Apo. Pira. 73,677. Kung di ako nasala, Sir Pio, ini si Sanchez po. Incumbent. Apo, Incumbent. siya. Nasa 47,389 Ay, nako. Sige. lang po. Ala na, Leo Rodriguez na yan. Apo. Bago ang kongresista dyan sa Catanduanes, Lone Apo. District, ano? Idigri po Sir Pio sa 2nd District Kan, Catanduanes. ako niyan, mga board members Ay, okay yan. po. Board members Okay yan. po. Dahil namo na yan. Okay po. Balikan ta muna sa city, naghapot si Dr. Bong Chua. Yes po. So, very latest, as of press time, balikan mo muna yung city. Sa city, at sandali. Ayaw na digdi ako. May record ako digdi tabi. Okay po. So, sa city, saan na ba yun? Ito tabi, Doc Bong Chua, kung nagdadagong katabi, Doc Bong, sa city, leading and still counting, partial and official, 56,329 Rosal. O Tronta, Rosal, 56,329. Si Pido Nagarbin Jr., 55,280. Difference is 1,049 votes and nakakapirang presinto na lang ang pinagbibilang. Sige tabi. Doc Bong, kung nagdadangog ka, yan po ang very latest sa Legazpi. Rosal, 56,329. Then Garbin, 55,280. Difference of 1,084 na boto. Tabi Uy, si Doc Nuts, good morning tabi sa imo Doc Nuts tabi. Yan, sige. Dodi sa Catanduanes it's gonna be Boboy Kua. Tabi? Sige. Anong ready mo na dyan, Angel? Sa iba pa mga probinsyas niya to,
sa Catanduanes, Boboy Kua, Governor, Vice Governor sa iyong tugang si Boste Kua, bagoan kongresista diyan si Leo Rodriguez. Yan, natuwal si Hector na Sanchez, si incumbent Tabi. Yan. Good morning kay Doc Nats na Rempilio. Good morning Tabi sa imo. Go ahead Angel. Yes po, Sir Pio, sa probinsya po kan Sorsogon as of 3:17 a.m. May 97.52% na po. Nasa 25 na lang pong presinto ang pigahalat dyan. And leading po with 279,459 votes. Boboy Hamor. Si Boboy. Yes po. Yan. Kuan na yan na. Iyon na ang most probably apparent governor na kang Sorsogon. Apo. Nagsusunod sa iya is Sally Lee. si Sally Lee. May 98,430 votes. O di ba? Kuan ang distansya. Halawig na. Substantial na. It's Apo. gonna be Boboy Amor sa Governor kan Sorsogon. Vice Governor Vice Governor, it's June Escudero. June Escudero. May 283,590 votes. So nagsusunod sa iya. Nasa 57,100. Statistically improbable na. Degree po, Sir Pius, naghahapot man po para sa representante kan Sorsogon sa 1st District. Sige daw. Leading po dyan si Det Escudero. Si Odette na Escudero. Yes po. Okay. Nasa 139,088. Ang nagsusunod? 69,000. Ko na. Si Det na Escudero na yan. 1st District Sorsogon. Apo. Sige. Sa 2nd District kan Sorsogon, si Wowo Fortes. Si Fortes. Si Wowo. Apo. Nasa 99,179 compared po sa nagsunod sa iya na 91,448 na si Bobet Lee Rodriguez. Ay, natuwal si Bobet Lee ha. Na Rodriguez ha. Sige. Si Wowo na Fortes. Ano tama? Fortes. Yes po. Sa 2nd District. Yes po. Sige. So yan sa Sorsogon ha. And then abante na kita sa Kamsur, duman sa lugar ni Tata Bonjing. Kamsur, gobernador. Nakalwa si ano ba? And na po, Sir Pio. Camarines Sur. 3:17 a.m., 96.01%. Ba, nagkakaperang minuto pa lang yan ha. Sige. Apo. Villafuerte, Governor. Si Migs. Migs o si El Rey ba? Luigi. Si Luigi Villafuerte. Sige. Nasa 474,757 kumpara po kay Andaya na nasa 400,010 votes. Ay, kuwan. Medyo nakakadistansya na si Luigi. Apo. Pagka-Vice Governor, Fortuno. Sal Fortuno. Sal squared na lang. Sige, Sal squared Fortuno. Uy. Buyo ko tataping tigtatapik ni Francia ay ni Tresha. Sige. Nasa 408,735 na po kumpara sa kay Pilapil na nasa 294,000 lang. Vice Governor na yan, si Apo. Sal. Babuhay si Sal squared Fortuno. Tapos sa Congressman Sir Pio, Sige, Congressman. 5th District po kayo ini, Villafuerte Migs. Migs, si Migs. 148,000 compared sa nasa 97,000 lang po. Ay, magtugang Governor and Congressman sa 1st District. Ano yan? Apo. Okay, sige. Si Migs, buda si Luigi Governor, Migs, Congressman 1st District, Camarines Sur. Sige. Sa 2nd District, Sa Camarines Sur, dito. ano dyan? Villafuerte pa din. Villafuerte. El Rey. Si El Rey. So ama daw ini Sir Pio. So ama, si El Rey na Apo. Villafuerte. Okay, sige, Sa sige. 3rd District, Bordado. Si Bordado. Si Joaquin Bordado, char. Si Joaquin Bordado. Gabriel si Gab. Bordado Jr. Si Gab. Oo. So dati na sabi ni Sir, ay ni Kuya Bunjing. Taba. O dati yan. Si Gabu. 134,000. Si Gabu na Bordado. Sa 4th, taas Sige. tayo trash. Sa 4th District kan Camarines Sur. Si Fuentavella. Fuentebella ba? Arnie. Ay mga aral mo ang mga Fuentebella talagang balwarte man ng 4th District kan Camarines Sur. Sa inda yan na kahadian.
Baluarte ninda yan, mga Fuentebella. Si Arnie ano? Apo, nasa 120,000. And sa sa 5th district, 5th district, Onyate. Hindi, Bakupalan. Bakupalan po. Tasmotresh. Sa Camarines Sur. 5th po, ingin na po ini si Migs Villafuerte. Ay, nadubinar ka mga Villafuerte, ano? Yes po. 148,000 may git. Compared po sa 97,000. Ay, kay Alfelor. Dati magkairiba-iba yan eh. 4 na agila yan sa kuan. Opo. Sa Camarines Sur. Igwa pa dyan yung saro na su gobernador kay ito baga na narumduman kay ito, gobernador, di pagpalarong Bicol. Su gobernador kan Camarines Sur, yaon sa finish line. Pag nanggaganaan taga Camarines Sur na runner, automatic may 1,000. Yan. Tabangan kimahal na Diyos. Si Gobernador Bulaong. Yan. Yaon siya sa finish line, may darang pamaypay. Nagpupuro paypayan. Pag nanggana sa 100 meter na sa Camarines Sur, 1,000. Kukupon ka niya. Yeah. Pag napierde, maridig di donoy. Susingit. Porkito. Simula may dara na pero pa may magabudjing ano. Simula gobernador mo tabangan kimahal na Diyos. Gadala ito tatabudjing ano. Ay nako si Bulao. Yun dahiling ko na ganado. Nagapalarong Bicol na ako na may pamaypay na dara-dara. Ay si Bulao gobernador Bulao. Pag lalaki ang runner na pirde, yaw siya sa finish line nagalat. Para kita. Sige, sa Camarines Norte na kita. Camarines Norte kita as of 3:17. Igo na po ni 97.30% o 613 out of 630. 8 na sana po ang tigahalat. Governor Dong Padilla. Si Dong Padilla. Medyo halawig ang distansya kaini kay incumbent. Nasa 157,582. Kumpara po kay incumbent Governor Edgardo Taliado na may 144,266. Nadali si Egay na Taliado. Okay, sige. So, sa Vice Governor po? Vice Governor? Ascutia Joseph. Si Joseph na Ascutia. 164,346. Jonah Pimentel, 118,551. Ay, si Ascutia. Pareho bago ano sa Cam Norte, Tatabunji? Yes, pareho bago sa Cam Norte. Sige. And sa member of the House of Representatives sa 1st District po kan Cam Norte, Josie Taliado. So tugang ini Igay Tatabunji ka no? May 76,859. Sige. 2nd District, Toots Panotes. Si Panotes ba? Waray ning buhok tataping. Baka international airport sa naman. Uy! Nilipat na sa Cam Norte. May 95,122. 95,192. So, nagsusunod ka na? Nasa 57,864. Ay, substantial lead na yan. Ay, Sir Pio, bati yung talanguna nag-chat sa kuya si Sir Yeg Nibre. Sabi sa kuya, magtaga-turog man da. Walang tulugan. Sabi nga ni Robin Padilla, revolusyon, walang tulugan. Bay na? Saga mapatugtugon ko na ito, i-ready ko na. Oroya munta naman sa mga tao. Opo. Ano yun na, kompleto na tabi. Sa second, ano na po ini? 3rd District, Cam Norte. May 3rd District. Igwa? Dua lang ang naglaban dyan sa 2nd District. Apo. Sige. Ining si Toots sa 2nd District po. Si Toots Panotes and si Kuya Jojo Unico. Yan. Sisay andyan. Ang gana po ini pong si Toots Panotes. Si Panotes. Suaki ang nagsalida. Okay, yan sige. Yan sila, latest pa lang po na nagadan. So, ang masalida dyan, suaki. Tanagadan na ni si Toots, di ba? Suaki ang maasumir. Yan. Okay.
Sige. So yan ang sa Camarines Norte. Apo, malipat po kita duman Sir Pio sa medyo. Maringani Sir Pio, tawara pa akong nabaritaan digdi sa Masbate. Oh, ng Masbate man na gano'n, no? Tama. election-related Oh, incident. sige, Masbate. Aber daw sa Masbate managan. Masbate, as of 3:17 a.m., igwa na po ni 92.99%. Mhm. 942 na po kan 1,013 ang nai-process na po. Governor Tonico, Tonico, 231,305. 231305. Apo, kumpara kay Bong Bravo na may 173,779. Ay, Tonico yan. Tonico. Sige. Di ko masabutan Sir Pio if ining sa Vice Governor, tuwag na po ini si Olga ko. Si Olga. Sige. Aha. May 232,078 harayo na marhay duman kay Attorney R. Lanete na nasa Si Lanete. 130,687 lang. So, Ko and Ko sa first district kan Masbate. Apo. Okay. Sa representatives, Second district kan Opo. Masbate. iyon ini sa naramduman ko ni Sir Pio na pamilya ko. Yan, ang pamilya Masbate. ko. Puro ko yan eh. Apo, so tiguro nang tapo dati. Mhm, mhm. First district, Richard Ko, Ko. Mhm. 49,849 Mhm. kumpara sa 35,000. Second district, Araco. Ko, yan. Puro Yes yan po. ko eh. Oho. I believe Sir Pio, magturugang po ini. Pamilya yan. Opo, Pamilya yan. magturugang po ini. Oho, pamilya. Nasa 112,444. Okay. Third district, Tonton Ko. Yan. Puro yan ko. Ko ang kanyan. Masbatiko. Oo. Masbatiko. Yan. Yan ang kanyan. Masbatiko mananggan. Opo. Okay, Ining sige. si Tonton nasa 92,334 compared po sa 53,250. Yan. Okay. So, sige. Thank you so much, Angel Tabi. And iyon na yan ang ladawan po kan bilog na Kabikolan, mga mayor na ilhidong halangkaw na pwesto sa tuyang pagsusubaybay ngayon na pagkaaga. Hello, marhay na aga Tabi. Good morning po. Yes, ma'am. Sa Daragaman po, pwede. Daraga. Naka-monitor ka ngunyan? Opo. Sige, Daraga. Babalikan ko su Daraga. Dalaga, Baldo 36,094. Baldo 36,094. Perete 33,838. Difference of 2,261. Yan, tabian sa Daraga. Baldo ang nangingibabaw, Vic Perete ang ikadua. Si Baldo 36,094, Vic Perete 33,838. Yan. Sa mga konsihal, Magalona, Nunez, Bahamunde, Duran, Dilumen, Bailon, Marciliana, Stevie, Bechara. Yan. Nakalaog yan sa Magic 8. Pero nagsusunod sa ikasyam si Buddy na Llamazares kay Stevie na Bitsara. Yan, nagpipit-pitan pa yan ng diit, Tabi. So yan po sa Daraga. Yan. So sige po, Tabi ha. Maray na agad yan sa Indo, sa Daraga. Si Brother Dan Orense in the house. Brother Dan, good morning. Morning, Papa Pig. Yes. Marayong pala magpirot na hindi mo na wala sa pirot mo. Nata ito. It's a... Ano ko yan pare? Ano na, tara mo ko, matalinhaga. Mhm. It's very nice to wake up in a brand new place. It's very nice to at last to see the sun shining above us. Yeah. Alang iya ka. It's also very happy to. But I'm very sad what's happening to the national issue. Imagine
an actor number one at the Senate. Bigla ito si Robin Inasabi ko si Robin. Pero sa pagka-presidente, this is a statement. Matindi ang laban. Matindi ang baya talaga. Very considerable. It's just something else na we Filipinos should accept na talagang yan ang boses kang tao talaga. Considerable din talaga, di ba? Iya. Okay, sige. Minsan baga, mapagalbag tungkol sa the people had spoken. Mapagal, minsan, hindi masalungaton mo yan. Anyway, iba, ang pangunta ko anong yan. pero siguro, tumaga yun, mangyari pa man. Yes, Total, ang kabakutan ni Gabos, puro karahayan Yung sa gabos na ng Garana, sana, yung mga promises mo, you keep up your promises. Tapos tanganin ma-in-air ka mo after 3 years, magpailing ka muna, work ka muna, nalaklo ka mo dyan. Kumbaga, maging Santo Milagro. Yan. Yes. Mag-Santo Milagro mo na. The honeymoon period maybe last for 1 month, 3 months, but after the honeymoon, it's work time. Yan, sige. Ano pala, it's nice to wake up. Humilde ba ka? Yan, humilde, tama. Ako mga pingador, sila nagmalos. So, wala lang. Okay. Ang biga para hanap ko, brother Dan, kung piraso nako ang boto ni Kwan Wisely. Dahil kitang nako ang boto ni Wisely, ano? Sino tawe? Wisely. Dahil zero, perming zero si Wisely. Hindi ko masabutan. Kung nata din ang gana si Vote Wisely. Iyo, pigka kampanya pati, libre. Vote Wisely, maski si isa. Dahil ako ko ang boto. Paano daw ang... mas si Vote Wisely. Magkala pa ko pa ng butante. Sige. Ano kita ka, boss? Kung mga supportadores na medyo bako lucky swendong mga manok, to accept the fact. Kaya nga ni baga, eleksyon. Sige. Kaya man sa mga supportadores nangganan sa mga manok, di magambog, di makiiwan. Yan. Keep quiet. Keep quiet. Sige. Right na. Yan. Okay. Wala na po. Sige na matalangkas kan mga atik ng Pilipinas. So mga poster, so mga tarpaulin. Ayan na po. Yan. Sige. Okay. Good morning, everybody. Good morning. Thank you so much, Brother Dan Orense, Canal Phi Omega. Sige. Sean Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Yan, continuing coverage po kan DCGB AM asin kan 97.1 OKFM and WGB FM 106.9 sa Tabaco and DCGB News Online, DCGB sa YouTube, DCGB Legazpi City and DCGB app. Sakto alas 4 nin pagkaga. Good morning, Pilipinas! Sa pangarang kan tropa, diretso kita sa alas 5 ang pagkaaga. Taod-taod, regular programming na po kita sa DCGB. Naitao minas na Indotabi. So, pun sa national, sagkod sa local, region-wide. Iyon na po yan, iyon na po yan, ang ladawan, kan resulta kan eleksyon, proklamasyon na lang ang pighalat kan mga iyan tabi. Apera kay itong nagkakapira na medyo pitpitan pa Legazpi, Daraga, yan po. Buda nagkapira sa lower cellar portion kan mga konsihales. Nagkakapira na lang yan. Pero more or less, sunadangog din dungo niya na alas 3, sundo alas 4, yun na po yan ang ladawan kan resultado kan eleksyon sa Bilog na Kabikolan. Balikan ta ang Nerve Center, si Angel na Mustasa, buda si Tricia. Angel, good morning, go ahead. Actually, Sir Pio, habang nagraranian na mabilog ang mga sangatos porsyento, tiggukurab ako, Sir Pio. Nata ito. Hindi ko po aram kung nata. As of 3:32, sa Legazpi po ini, Sir Pio, nasa 99.53%. Yan, Saro sige. na lang po, Sir Pio, ang presinto na pigahalat. Given na, Sir Pio, nahiling ko na di konsisi ang mayor kan Legazpi. With the number of votes, 57,386. Former mayor and ganyan, tigalat na lang po na i-proclaim.
Carmen Geraldine G. Rosal, Pira su boto? 57,386. 57,386. G. Rosal. Yes Yan. po. Sige, di comebacking si Mayora G. Opo, nailing ko Sir Pio sa post ni BM Rolly. Mhm. Governor Rosal, Board Member Rosal, Mayor Rosal. Mhm. Sige, sige. Mhm. And si Congressman Pido, nasa 56,859 lang po ang sa iyang boto. 56,859. 59. Pirang presinto na lang, saro na lang. Saro na lang po, Sir Pio. Kapag sinabi tang presinto, sarong kwarto na lang. Yes po, Sir Pio. Okay, okay. Sige, difference of pira yan. I-check ko po, Sir Pio, para sa mas accurate na information. Sige. Kung na, statistically improbable na it's gonna be G, ano? Opo, yun, nasa 527. 527 na boto lang Yes po, Sir ang Pio. diferensya. Opo. And igwang sarong presinto. Yes po. Ikaw po pong sarong presinto, dumanta mahihiling. Oho. Kasi nasa 99.53% pa lang ini. Pero di po, Oho. Sir Pio, sa Vice Mayor, again, Oho. Cristobal. Si Bobby. Opo. Si Bobby na Cristobal. Opo. Taining presintong ini na natatada, siguro, would it suffice? Ining difference na 527? O dainagay ano? Opo. Okay. Ini, Sir Pio, kay Vice Mayor, harayo una maray na sa 6,000 labi. Mhm. An baya po, o 5,000. Mhm. And yun lang ito, Sir Pio, mantenido naman po sa councilor. Siri po mitabi, Sir Pio, itong sa Daraga naman. Sa Daraga, sige daw, sa Daraga. Sa pagka-alkalde kan Daraga. Ang Daraga po, nakapag-process na po ni 97.01. Apat na lang po na presinto antig hahalat po dyan. Mhm. Mantinido man po graray na nasa sobra 2,000 ang lamang. Nako, Baldo. Ni Awin Baldo kay Oho. Mayor Vic Perete. Si Awin po, Sir Pio, si Baldo nasa 36,094. Mhm. Perete 33,833. 8, nako, kuwan na. Medyo buminong karas si Awin. Apo. Yan. Nagbangkaras si Awin na Baldo. Okay, sa Daraga. So duman sa kuan sa konsyales, so pinakawalo, kumusta sulaban ni Stevie Boda ni sa ito? Sa ikawalo baga? Wara, Sir Pio, nin paghiro. Wara Yuman po paghiro. graray. So it's gonna be Magalona, uh-huh. Nunez, Bahamundi, Duran, Delumen, Bailon, Marceliana, Betchara. Yun lang po. 1, 2, 3, 4, Iyo, 5, tama. 6, 7, 8. So dati. Apo. Okay, sige. Thank you so much, Tabi Angel. Yes po. Sa presidente. Presidente. Yeah, patugtugon ko na, Bonjeng. Muna. Sa presidente po, Sige, presidente. Marcos, Aha. 29,795,854. 29,759,854. Yes po. Mhm. Robredo, Mhm. 14,209,221. Yun na ko na. Yun na yan. Kumbaga BBM na yan eh. Proklamasyon na lang kan Kongreso an pigahalat ka an tabi, ha? Sige. Sa Vice Presidente si Inday Sara Sara. Duterte, Aha. 30,065,495 compared po sa nasa 8 million lang ni Kiko Pangilinan. It's gonna be BBM Sara. Ano, sige. And sa pagka-presidente. Okay, thank you so much, Tabi Angel. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Yan. Igo pa kita ning sarong susubaybayan, Tabi, ano? Pakisumada na dyan, Tabi Angel. Top 5 na party list. Yan, top 5 na party list. Pinag-accommodar tango na, pinagpa-accumulate tango na, so mga resulta pa, kaya ginilita ito para mentras sa duwang asarong oras niya to na pagbungkaras kan sa tuwing special coverage. So yun na ini ang ultimong portion ta kan na special coverage alas 5 malaog na si VP Henry, regular programming na po kita, and sa tuyang ultimong nagkapirang minuto na itaw ta na bunjing sa mga kababayan niya to digdi sa Bicol, ang Ladawan, Kambilog na Bicol region, resultado kan mga eleksyones. Tabi? Sa party list kita, Tabi,
party list dyan sa Satuyang Monitoring sa Nerve Center. Kasabay si Angel Mustasa. Angel, good morning giraray. Good morning po Giraray, Sir Pius, and good morning man sa tuyong tagapag-antabay. As of 3:32 a.m., representing Philippines. Representing Kagbakong. Opo, araw Ligas ko lang ang tataping pag 24 hours ng mata. Sige. Opo, 93.53% na po yan. Mhm. Halos nasa 100,812 na presinto. Mhm. Out of 107,785 na po ang naiprocess. 93% na kan sa party list na dapat na mabilang. Opo. Okay. Ang nanginginautan po manggararay, Sir Pio, iyo po ining ACT-CIS. At si Ayas pirang boto. Nasa 2,03,376 o may 5.79%. Okay, 2,030,000. 2,03,376. Yan, 2,003,376.5%. 5.79%. 5.79%. Tulong tukawan iyan. Okay, sige, sunod. One rider party list. Biglang nagbungkaras ining kikwan Busita. Opo, si Colonel Busita. Colonel Busita, dakol ang para motor. Yes. Okay, sige. Igo po siya nin botong 963,465 o kapareho po yan nin 2.79%. Distansyado ka sa kwan. Sige, go ahead. Ikatulo, Tingog. Tingog kan banwaan. May 832,790 votes. Mhm. Kapareho po nin 2.41%. 2.41%, sige. Ang ikaapat po, 4-piece. 4-piece. Yan. 784,577 o kapareho po nin 2.27%. Mhm. Ikalima, Mhm. Sinda Yan. kita ako, Bicol. Pirang na ko 778,199 o 2.25%. Ayan. Igo man aninduang kwan. Nominado pa. Igo So, pa aninduang nominado. So sure na Si Congressman ko. Apo, Saldi ko. tapos si Attorney Jill. Jill na Bungalon. Yan. Okay. Yeah, so So, far, yan. Sir Pio, iyan po ang top 5 Mhm. para sa party list. Iyan po ang ACT-CIS. One rider party list, Tingog, 4-piece, and syempre, Ako Bicol party list. Sana madagdagan pa lamang sa ako Apo. Bicol man. Pero 93% pa lang yan eh. Apo. Kung maka 97% pa lamang na kita, makaka-beef up ang maray duman sa ako Bicol. Sana dain nang makasingit. Pero so, nakapang anong pirang porsyento? So, pang anong po, Sir Pio, ining sagip, nasa medyo harani ni Sir Pio. Yung nga ni pag-isip ko eh. Oo. 742,655. Pirang percent May sinda. 2.15. Halos 10% lang po. 0.10% Yan. ang lamang kang Ako Bicol. Sana dayan maibabawan ka yan na anong party list yan? Sagip. Sagip. And ikapito, Sir Pio, ining ang probinsyano. Ikapito sa ang probinsya, no? Yes, Pira, may igo siya nin 671,856 porsyento, o 1.94%. naka 1.45%, pwedeng dua pa iyan. Apo. Pwedeng dua pa iyan tabi. Okay, sige. Diyan sa party list, at least nakakapanlima so sa tuya. So ako Bicol, tama, panlima? Apo. Okay, sige. Okay yan. Igwa kita, tabi so ako Bicol ya, pa sa sirkulasyon tabi, 2022. Salamat tabi, Angel. 2022 DZGB Election Coverage. So, namayagpag po ang mga Rosal sa probinsya ng Albay tatabunjing gobernador, tapos may representante sa Sangguniang Panlalawigan and sa mayor kung diretso na ining trending na ini G na Rosal tabi difference of more or less 500 na boto lang tabi sa pagka-alkalde.
Kakagising lang daw nito, naghapot kan sa ginubatan. Ginubatan, kuan dyan, Chino Garcia po, ano, Chino Garcia, ang alkalde na, and then ang vice alkalde, so incumbent mo niyan, si Gemma Onghoko. Yan po, ano, so naghapot kan sa ginubatan tabi. Yan, Chino Garcia dyan, ano. Oh, so sa President and Vice President, iyon na po ito. No, may bagong silang. Sir Tony Reyes. Sir Tony, good morning, tabi. Si Sir Tony, talaga naman, gising na gising si Sir Tony. Gandang umaga sa iyo, Sir Tony. Congratulations na, tabi. Sige, tabi, Sir Tony. And then, si Doc Bong, nakuha mo, tabi. So, kuhaan, so sa Ligaspi. Iyon na po, tabi ito, Doc Bong, na Chua, si Doc Bong, si Doc Nuts. So sa party list, tabi, opo, Doc Nuts, sana po na monitor mo, tabi, Doc Nuts. Okay, na-monitor mo po, tabi, Doc Nuts, yung sa party list, ha? Good morning, tabi, sa imo, Doc Nuts. Uy, si Doc Cesar na Chua, yes, yan. Na-monitor niya da. Doc Cesar, long time no see, tabi, ha? Oras story lamang kita. Daraga, yun na po to. So sa Daraga na mensionar ta na tabi andyan sa Daraga. Sa mga taga Ibalong Village, Taysan, Legazpi City, still alive and kicking, tabi. Yung mga taga Ibalong Village sa Taysan, Legazpi City. Andyan sa Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Morning, tabi, Doc Nuts. Yes po, yan. Salamat, Doc Nuts, tabi, sa padagos na pagantabay sa DCGB. In fact, ini pong sa tuyang coverage turno niyan, iyon na po ini so ultimong kabtangkan sa tuyang special coverage. Tabalik na sa normal programming po ang DCGB sa aga. Taon-taon nga niya, nagkapirang minutos na lang, 45 minutes na lang. Normal programming na po. Madadaw na rin doon si VP Henry. And nasurunod na, Tingog Kanbanwaan, mga Barreta, si Papa Mar, and diit na lang na mga Buro Barreta, yan manungod sa resultado. Yun na po, nailadawan ta na sa mga kababayan niya to from national and sa local na scene, ano, tabi. Ay, by the way, saro daw na favor pa sa mga senadores. Nalingaw to sa mga senadores, ano, sige daw, isang yaon diyan, mga senadores lamang. Wag kita tapos kan sa tuyang special coverage, ano, mga senadores tabi sa Pilipinas. Aramon ta pa-prepare niya to kay Angel. Gariyo na ito si Robin Padilla, nag-top 1. Robin Padilla in the house. Okay. Sige. Yan. Ayan. Sige, marayin aga po sa satuyang mga paraantabay pa dyan na naghahalat ka ining sa senador. Yan. Okay, sige. Sa mga senador kita, tabi. 2022 Desisyon Bicol 2022 DZGB. Kaskasun mo niyan tatabuning so pahit, ano? Kahit itong mga panahon, araw kayo nila ipalamang kita nga banga. Ngunyan, tapos na, alas 5, tapos na kita kan laban. Sige, senador kita, si Angel Labustasa. Good morning, go ahead, tabi, Angel. Yes, Sir Pio, maray na aga girara, as in maray na aga sa tatuing tagapag-antabay. As of 3:47 AM, 93.82% na po ang nationwide election return na proseso. Sa senador, apelido na lang, Sir Pio po. Bilugon mo. Abo ko. Makulong ko ng buot. Bilugon si Robin. Robin Padilla. Sige. Top notcher. Mira. Ang idolo ni Sir Pio. Sabi tataping kang barkada kung nasa Basilan, nagpa-convert da siya. Ang sa taas niya da, Christian. Sa baba? Ang sa baba niya da, Muslim. Christmas. Bala ka, Sir Pio. Sige. Apo, sa senador, number 1, Robin Padilla.
Number 2, Taday labag ding sa murang pagbasa mo ba yan? daing sirang magbasa. So, numero masama sa numero. Number 1, Robin Padilla. Ah. May 25,236,694 votes. Sige, number 2. Lauren Legarda, Mhm. 23,113,392. Number 3. Rafi Tulfo, Mhm. 22,335,103. Mhm. Ika-4, Win Gatchalian, Gatchalian. 19,663,338. Panglima, Cheese Escudero. cheese. Yan. Number 19,367,302. Pang-anom, Mark Villar. Mark Villar. 18,460,306. Pampito, Alan Peter Cayetano. abogado. 18,383,381. Pang-siyam, Pangwalo, pang-walo, Mig Subiri. Mig Zubiri. Si Primo. Yan. Opo. Okay. 17,865,439. Next, number. Number 9, Number 9. Joel Villanueva. Test Daman. 17,690,469. Mhm. Number 10, Number 10. Xavier Ejercito, the good one. The good one. 15,106,152. Number 11. Number 11, Risa Hontiveros. Riza. Riza. 14 million. 14 million. 767,411. Number 12. Paborito ni Sir Pio. Mm. Jinggoy Estrada. Si Jinggoy. Yeah, sumagtugang nakalaw-galaw. Opo. Sige. 14,376,837. Si Saya nagsusunod kay Jinggoy. Kay Jinggoy, Siya nagsusunod. lang, Sir Ano ba? Piota. Substantial ba ang kuan? Ang diferensya? Takon ba kung substantial, yun na yan. Ang doseng antabi, ano? opo. Number 13, si Jojo Binay. Abogado. Opo. Pira? Day na digdi naka-reflect kung perasu number of votes niya. Substantial na yan. Paano Opo. siguro ang distansya? Opo. Okay, Si sige. Herbert Bautista and si Gibo Chodoro. It is 6 ko ta na, Sir Pio, so tigboto ta. Oh. Okay, Si sige. Guillermo Elizar. Okay, sige. Thank you so much. So, Apo. it's gonna be Robin, Legarda, Cheese, si Gatchalian, Suduang Estrada, Ejercito, tapos si Susaro, si Jinggoy, tapos si Isay pa ito, si Risa Ontiveros, Isay pa, ang mga yaon dyan sa Villar, si Mark Villar, and basta yun ito. Pirot na ako. Ay, nakaw. Sa'yo na patabian, aram nindo sa komposisyon kan Senado, medyo digdi makahinayang talaga ta. Kung narumduman nindo, duman sa programa tang tingog kan banwaan, pinagtawan tayo nindalan, ha? Dakul na mga kapable, ha? Considering so sa indang educational qualification, na pwede ko tanang yaon diyan sa Senado. Kaya lang, nasa luwas sinda kang mainstream politics. Anong gustong sabihin kung nasa luwas sinda kang mainstream politics? Bako sinda apelyado talagang political, na igwanin mahiwas na affiliation sa politika. Araw kan mga Aquinos, mga Villar, mga kung ano-ano. Pero igwasinda ni nagkakanigong intellectual capability. Ikadua, bako sindang affiliated and sinda sa mainstream political parties. Bako sindang kaayon, bako sindang miyembro kan mga political parties na bantog digdi sa tuyang nasyon. Ikatulo, bako sindang masyadong mga popular. Yan. Si sayan mga pinagamimin ko tabi, sayang, day nakalaog si Gibo Chodoro, dating Defensa National Secretary. Gibo Chodoro, intellectually capable. Si isa pa, si Eliazar Nabron, Eliazar Nabron so sa kampo lang kay ito. Si Gimo na Eliazar, to name a few. Mga intellectually capable yan, tabi. Si isa pa,
Manny Piñol sa agrikultura. Si Manny Piñol. Pero ang solamente nga kulangan ninda is, iyon na nga niyan, ang sa indang mga apelyedo, bako sinda nasa mainstream politics, dahil sinda affiliated, bako sindang kasabay sa mga main political parties, and bako sinda masyadong popular. No matter how they are intellectually capable, hindi talaga lumulusot. An example kaya no yan, no? Ikumpara mo man sa mga yaon dyan, maringarita may abogado kita, si Jojo Binay, sayang abogado yan, di kampanilyang abogado yan. Si Jojo Binay, dating vice presidente. Yan, maringarita may abogado, si Cheese. Pagkatapos, igwa pa, nasa rong abogado pa baga na yaon dyan, tabi, sa Senado, ano, yan. And, si Madam Beth na Costa, sabi ni Madam Beth, good morning, Madam Beth na Costa, mata na si Madam Beth. Padilla, marasa pa. Ay, nagkatabi. So, ayan ang sistema. At least, natawan mi na kamutabi, kan ladawan na, kan bilog na Pilipinas, mga mayor na ilihidong puestos, ilihidos tabi. Sa Pilipinas, gobernador sa presidente, vice-presidente, senadores, down to the level kan mga munisipyos, digdi sa samuya po na special coverage kan DCGB. Ma-wind up na po kita 5 a.m. so official na pag-wind up na nyato kan sa tuyang coverage as per yun na nga niyan Oplan Decision Bicol 2022 man kan DCGB. Taon-taon po kaya regular programming na yun na po yan. Madiit na lang na pag kurukulibat kumbaga kan mga resultado kan eleksyon. Sabi ni Madam Beth na Costa, hinayang ako kigibo, Eliasar, Trillanes, bako pa talaga politically matured ang Pilipinas. Gordon, sayang. Ay, hindi nakapasok si Dick. Walang ya. Hindi na ipasok si Dick. Bakit ba? Aputunta daw si Doc Cesar Natsua, buda si Doc Nats na rin pilyo. Ba't hindi na ipapasok si Dick? Dahil nakalaong si Dick na Gordon, ano. Dionapolis in the house. Saga papatugtugon ko na, so masaga patugtugon ko na. Puro yamon tantawo. Saga, may papatugtugon ako. Tingog kan ba no? Ano kaya taon-taon ba kung saga? Taon-taon. Kayon magakan dalaga. Aram nindo, istorya ko sa indo ano, sa mo yung mga inside kumbaga behind the scenes kan sa mo yung pag-estabilisar na ini kan coverage ano. Meriting kami kon ma-presento por presento pa kita. Yan. Nagbuto do sa roron. Dai na kan presento por presento. Sample na sa naning diet, ano kaso bagi, sample na sa nang diet, mga 1 hour, 2 hours. Kung ma-presento por presento kita, wala, hindi natin kaya na hindi natin abutin yan. Aram na kan bilog na kinaaban ng resulta, kita nagpresento por presento pa. Dahil na, ang nangangawat po ang IT. Yan na po. At tinawan na po kami kaya ang DCGB nin access sa Comelec. Direkta po yan. Nasa mo yung access sa server kan Comelec. Ano? Direkta po yan through KBP. Yan. Kamong mga naghiling tabi sa telebisyones, buda sa internet, ano, and baga minarulas man andyan, lalo sa mga telebisyon sa Manila, kung ano po nahiling nila dyan, iyuman ang samuya digding na ko kaatabi sa news base. Iguaning access kami dyan, direkta, tabi ano, sa ining Comelec. So iba dyan na minaburugtak maning tabulation sa internet, sa Facebook o kung ano, kinuaman sa na yan dyan sa samuyang source man tabi. Kanya-kanya naman sa nasindang pag-presentar man kaiyan. Ano? So kaya gubaga pino ng tabunjing duman sa alas 9, duman kita nagpunba kang bungkaras man. Kita man matapos man kang bungkaras, ano? Bunjing. Ag bungkaras tabaga naman pang milyones na tulos sa presidente.
Tapos by the thousands na. So, gobernador, vice-gobernador, congressman, alkalde, by the hundreds na, thousands na. Yan, pinunantan duman sa turno taman na 9 to 11. And digdita man ti tapos sa tuyang man turno 3 to 5 a.m. So, yun tabi ha. Bicol 2020. Taod-taod, baad makaulay ang mga personalidad man tabi na sa tuyang pinagsubaybayan man sa indang kawat sa nakalis na ining eleksyon 2022. And pasalamat kita, Tata Budjing. Daining dakol na kon mo yan. Daining dakol ko yun na baradilan pero suduman sa nito so na-interview tabaga si regional chief na regional Libon ba yon nasa puro kandila ako dai ko nasa mataga sa kay sudila ako dai ko na nagagamit na naman Hubilyar niya Hubilyar practice ko mandila ka. Sa Hubilyar. Pero bako man itong election related. Itong sa Hubilyar. Yan, tabi. Daing gayo duman sa Mindanao, natural naan. May linaog baga duman na kan mga siga-siga, mga ranghado, sabi yan. Linaog sa rong kwarto, inaragaw sa rong, bawi naragas. Tapos may binadil. Daining masyado ngunyan tatab ko Buda makaskas ang dalaga Ngunyan madadangog din do sa mga bareta sa TV mahiling sa mga dyaryo. Iyon na ini po sa mga pinagluwas tangon yan. Ipapasa naman sana nila lalo na sa presidente, ipapasa iyan sa Kongreso, so Senado, buda so mga kongresistas makonvenyan as a canvasser. Yan. Pag sinabing canvasser, sumang resulta na anhali sa man iba-ibang probinsya, buda, ciudades, regiones. Pag sinabing counting, precinct level yan. Duman sa mga kuro-kwarto, counting iyan, tabi. Legally yan po ang sistema. Yan ang apudkan. Counting, so mga sa presinto. Canvassing, yan na sa Provincial Board of Canvassers, City Board of Canvassers, Municipal Canvassers. And ipapasa na yan duman. What do we expect naman, tabi, in the kung sukampo ni Nana Lenny mag-raise ni issue ning protesta inda pero sa hiling ko tatabunjing dai na ita very substantial ang kwan ang baya kun baga yan tabi takan so nakaaging eleksyon so 6 years ago 2 years ago yata 6 years ago presidential baga. Yan, na-stall ning diit, nagkaigo baga ning diit ka itong lull period, nagka-problema duman sa source code. Maski kami, dahil nakaka-access, dahil nagbubutwa na resulta, puro zero. Nagka-diferensya ito kan nakaaging presidential election man 6 years ago. Ngunyan dahil baga ning diferensya, duro-diretso. Yan, tabi, kaya araw kayo, tapos na, isitanan laban digdi sa Bicol region tabi, mga gobernador, vice-gobernador, kongresistas, pati sa nasyonal, mga senadores, presidente, vice-presidente. So yan po tabi ha. Na-deliver min naman tabi sa Indo. Kan DCGB, Budakan PBN Broadcasting Network Incorporated, OKFM, WGB-FM. Gari perti na turog-turog tatabunjing pero dai laban pa kita. Sundo pa kitang 5. Daw mga paraan tabay tatabi. Igo ba kita kay itong figuro istoryahan do sa tingog kan banwaan what would be our attitude kung an nagluwas na sa tong na kandidato bako subinoto tatabi. What would be our attitude tabi ha? Ano daw tabi sa indong masasabi sa pagka-presidente? Ano magiging attitude niya towards the government tabi ha? What would be our attitude? Election Would it be the same na itong pagbako presidente tang binoto na nakaluwas? So permi kitang maghiling ning kanudian up to the extent na halos gusto tang ibagsak ang gobyerno, or would we subscribe
o magpatiuyon sa kagabsan tabi sa mayoriya and magkooperar sa marahay na policies kan gobyerno or itong so maski gurano karahay kan policies kanang ganang presidente halimbawa gobernador senador or what daita ako on tabako tangani sinda kursunada aber daw tabi ano ang sistema kayan ha hilingon tayo sabi tang magayon yan na thesis na pag-adalan lalong-lalo na sa pagka-presidente ano ta dai pangani baga nagakatukaw uyan na pigbubutong na paibaba inda ko sa natabi kung ining 6 years would be a politically tumultuous presidency or baka magkaigwa na kita ning paradigm shift na tibaad wake up call na ini na yun na gayon siguro talagaan katuyan na pagbungkaras. Ano daw tabi, ha? May latest dyan, Angel, sa Tuyang Nerve Center, sa monitoring station niya to. Ramunta kay Angel sa oras na alas 4:33 ning pagkaaga sa last part na po kan sa muyang special coverage broadcast kan DCGB AM 97.1 OK FM as in kan WGB 106.9 FM. Si Angel, good morning Angel Giraray, what's happening? Yes, maray na aga Sir P, as in maray na aga sa itong tagapag-antabay. As of now, 100% na po kan 212 na election return kan syudad kan Legazpi and naiproseso na po as of 4:02 AM. So complete yan, complete official. Yes po. Complete official, Legazpi City. Yes po Sir Pio. Sige. Ang sabi ko na ba sir nang gana na? Gana na po ba sabihin ko Sir Pio? Apo. Si incumbent former mayor kan syudad ng Legazpi G. Rosal, igwa po nin 57,687 votes. Ay nadagdagan ning na more or less 300 votes paano sa Kiji. Yes po. Okay. Yes po. Yan final official na yan. G. Rosal 57,687. 57,687. Sige. Garbin Pido, 57,137. 137. Nako, difference of pira. 550. Close by talaga. No? 550 ang diferensya, no? Yes So, po. it's final official, at 100% na yan. Kakaluwas pa lang sa satuyang server tabi, hali sa Comelec, ano? Sige, so yun na po, ana. And incoming mayor, dating mayor man, 3 years ago, o kaya nagkakapirang taon, G. Rosal, 57,687. And close ang laban, 57,137 si Pido, ano. Difference of 550 votes, ano tatabon jing more or less? 550 po. 550 ang diferensya, 550 votes. Nato. Apo. So yan, it's gonna be G. Rosal sa syudad po ni Legazpi, tabi ano. 2022 Desisyon Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Oh, so daraga na sana tabi ha, daraga na sana pinisubaybayan ta kung maka bukod-bukod and makalamang or ba steady na kung makabukod-bukod pa si Alcalde Vic or steady na sulid ni Awin na Baldo tabi sa daraga. So mga sa councilors da kan Legazpi o councilors kan Legazpi sa daraga kita sandali muna nagapot kan sa Legazpi, standby muna ha, daraga muna kita diyan sa daraga ta hilingon ta ko nakabukod si Alcalde Vic or namantinder na ni Awin na Baldo. Ano na ba yun sa daraga? Final na? Yes po Sir Pio, nasa 100% naman. Final Almost official. 134 over 134 na election return as of 4:02 AM. Baldo Awin, 37,386. 37,386. And kay Perete po, 34,750.
59. Almost 2,627 po ang lamang ni Baldo kay Perete. Ayun. So that's final official. Incoming dyan na mayor, comebacking man, Baldo. Yan. Sige. 37,386 as compared sa final official man na result, 34,759. And ang vice alcalde dyan, so dati post Apo, yan? Zunji Haushan. And wala Okay. naman po, Sir Pio, nin paghiro duman sa mga municipal councilors po kan Daragalbay. Yan. Okay. Yun na po yan. Sige, thank you so much, Tabi Angel, and Tricia dyan sa Tuyang Nerve Center sa pag-monitor. Okay na. Tapos na. Tapos na. Sean Bicol, Obligasyones na tapos na. Bicol 20. Yan. Naaraman na po. Sa Albay, Bilog na Bicol. Saan pa? Party list Tig po. Kamalig. Ay, sa Kamalig man. Yung sa Vice Mayor kan Kamalig. Yes po. Iyon ang pitpitan man Apo. Post man baga so alkalde sa Kamalig. Sige daw, sa Kamalig? Kamalig po, 100% naman. Ang matuko po na mayor and vice mayor parehas Baldo. Yan. Okay. No, dahil napag ko na so boto. Okay po. Dahil nakabukod. So, pitpitan na kalaban ni Ding na Baldo, Yes po, Sir Pio. So, magtugang. Apo. Sobra Okay. man 500 subaya. Dito na mga Kamalig. Dito na laban, Okay, sige. So, thank you so much, Tabi Angel. Welcome na? po, Sir Pio. Tapos na? Bicol 20. Sean Bicol 20. So, party list, okay na. Ang laban ta. Ngayon na yan. Nasa sirkulo pa so ako Bicol, Tabi. Buday guning saro. Tingog kan ba naman? So sa Ligaspi, Tabi, na naghapot kan mga matukaw, yun na po ini. Beltran, JP Lee, Glenn Casulya, Gutierrez, pagkatapos isa ito nagsunki Gutierrez, Barizo, si Al, Ato Valladolid, Buban, How, Boots Lucila, Buda Sunshine Imperial. So ang incumbent lang digdi is ining si sandali. Halos puro bago pero nagturukaw naman ini. Halos puro bago. Si Buban incumbent ba? Di ba? So kapatid so incumbent kay to eh. Halos puro bago. Si Bariso ang digdi lang si Bariso. Buda si JP. Di ba? Yan sa konseho. Sa Vice Mayor si Bobby na Cristobal, Tabi. Vice Mayor Bobby Cristobal. Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Yun na, Tabi, nadagog na nindo so komposisyon kan mga nanggarana dyan sa tuyang pinagsubaybayan na pirilian. Sige, Tabi. Yan, mga texters niya to. Maray na aga. Sa Ligaspi, Tabi, Sernong G. Rosal. Si Sernong Narangasa. Good morning, Tabi, sa imo Sernong Rangasa. Sernong na Imbudo sa Nong Smitchap. Good morning, Tabi, Sernong. G. Rosal po sa Ligaspi, 57,687. Pido, 57,137. A matter of 550 votes. Yan na, Kwan. Ang diferensya. Naku, sa daw itong presinto na 550, ito tatabod din ito, sa ina presinto daw ito, da barangay, Tabi, na 550, Tabi. Okay, so yan na po, ha. Taud-taud ta, pag laog na DBP Henry duman sa tuyan ng pag-resume sa normal programming, ikukuan pa po yan, ilalatag yan ng mga nagkadarangog na nindo na complexion kan resulta kan burotuhan. Bilog na Bicol na po yan na nailatag sa indo. Sa UWAS, sa UWAS, Tabi, palan, mananggad na lingan ko sa UWAS. Sino ba yun sa UWAS? Asa na ba yun sa UWAS, Tabi, Angel? Sa UWAS, sino ba yun sa UWAS? Sa UWAS. Pakikon dyan. Sa Pulanggi si Kap Nonoy.
ana kuan mantang pigre-retrieve ni Angel ang kuan ang sa uwas. Pasok muna natin si Ans. Good morning, Ans. Yes, maray na aga tabi sa Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Location kan DCGB News. Yung kita digdi sa ibalong conference room kung sa hindi gigibuhon. And proclamation kan mga nanggirana. Yan, outright na yan. Outright na yan, ha? Dahil piga parahalo yan. Outright yan. Yes, diretso hindi tabi sa Pio kunya na aga. Sigalata lang nagkaperang mga kumbaga kinakaipuhan na mga proseso digdi tabi sa Pio. Presente na digdi na mga opisyales kan Comelec, Albay, Comelec Legazpi, and yaon na digdi sa tuyang incoming mayor. Ba, makuatan ng pahayag. Sige daw. Yes, balon lang magadan nin pahayag. Sige. Atab na tabyang digdi na bagong mayor ng Ciudad Can Legazpi, si Mayora Geraldine Rosal. Mayora, maray na aga sa DCGB kita. Live kita with Sir Pio Fernandez. Hello, Madam G. Good morning, Madam G. Si Pio Fernandez po inikan DCGB. Yes po, Pio, good morning po. Good morning sa mga atap na mga paraan tabay-tabi kan DCGB. Opo. So, primero, congratulations tabi sa imong kapangganahan mo niya na election tabi, Mayor G. Salamat po, salamat. Unya po baga, yung kita diti sa pagproklama kan nanggana po diti sa Legazpi City. Nagpapasalamat po kita dahil unipik pa iling man giraray kan majority kan Legazpeños na yaon man po giraray ang sa indang tiwala sa Rosal pong administrasyon. And i-asigurat ko po na inipapadagos ta lang kung ano sa mga marahay na mga padara kan sa tuyang alkalde, iyan po ang panalmingan ta. So, iyan po ang sabi ko nga ni magiging guide ta na nga ni may padagos ang mga programa at proyekto sa tuyang pinadabang alkalde. Ayun, opo. So, how would you reach out sa other camp tabi, Mayor G, Madam G, how would you reach out tabi sa other camp tabi? Well, it was a very good fight po baga. So, alam ko man na gabos man nag-effort and I know that sabi nga ni gabos man inibo halos kan both camps and I would congratulate also siyempre si Congressman Pido dahil siyempre kumbaga gabos man siguro may magayo na intensyon, alagad siyempre bako man politiko ang mapili, so tao pa rin. So congratulations kasi talagang kumbaga it was a very good fight. It was a close fight actually. Opo. Na how does it feel so sa imong agom o to sa Kapitolyo sa Kataning kan City Hall? Actually, sa totoo lang tabi Pio, wala man day taman yung pikisip na kung anong poder igwa kita ngunyan, kung anong pwedeng mga sabi nga ni estado kambuhay alagad syempre yaon man giraray sa pag-isip para padagos na makatabang sa sosyedad as in at least maangat lamang ang pagkabuhay kan mga Legazpeño at the same time kan mga Albayanos. On a personal level, Madam G, arin sumas pinagsubaybayan mo, so Kapitolyo so City Hall. Siyempre, sa tao tabaga na nagtitiwala as in padagos na iyaon sa Legazpi sa mga tao tang padagos na nagpadaba sa tuya. And aram ko man na sabi nga ni mayoriya ka nagtaong boto kan sa tuyang alkalde is Legazpeños. Kaya iyo man giraray po. So samuya nga ning pagtaon ning sabi nga ni utang na buot sa mga pagpadaba asin tiwala kan sa tuyang mga kahimanwa. What do we expect sa 3 years mo na pag-asumir by June and kung igwa ka pang mensahe na gustong ipaabot nasa sa imong pagkakataon tabi? Yes po tabi Pio. First thing of the day is syempre hilingon ta na sa mga project na mga nawala kan presenting administration, hilingon ta na gabos ini magtatarapos
And at the same time, sa mga bagong mga programs and projects na pwede taman mag-ibo, pwede tanang gibuhon. Siyempre, yaon man giraray po. So sabi ko nga ni mga social services na kaipuhan mamatean kan gabos sa sektor kan Ligaspeño, sa Legazpi, ang presensya kan lokal na gobyerno. Yaon po, siyempre sa mga kababaihan, sa mga senior citizens, gabos po na sektor sa transport, kaipuhan niya on permi ang pag-antabay kan lokal na gobyerno. And siyempre sa mga proyekto ta, lalo na ining sa pangaturugan kan sa tuyang alkalde na Legazpi Boulevard na kung saan halos arali na po bago kita yaon na kita sa Rawis. And sana padagos din lalo na po sa second bridge na pigapot ni Mayor Noel. Duman po magadigdi sa magpo-connect sa San Roque as in Rawis. Hindi po ang talagang dakula na gustong pangaturugan, na gustong matapos kan sa tuyang alkalde. Opo. Madam G, congratulations tabi, more power. Salamat tabi, Pio, and thank you very much again sa mga Ligaspeños, sa Padagos, sa nagtiwala at nagsupport sa Tuya. Sabi nga ni, we did all our best. So, thank God, kumbaga, we have emerged triumphant again, but rest assured na ibabalik ta ini sa serbisyo. Okay. Thank you very much. Sige, salamat tabi, Madam G, and So yan tabi, congratulations. ang primerong interview ka na DCGB News sa matukaw na bagong alkalde kan syudad na si Mayora G. Rosal. Nagadan taman si Pio nin pahayag na top notcher Yan. na Kataning ni G Bagayan, so top notcher. Si Launa Bertran, naputol si Angie sa imong transmission dyan. Igo na lang po kita ning 11 minutos bago magtapos sa tuyang coverage kanya na pagkaaga. Naputol si Angie, kakaroon si Lau Bertran, so top notcher na kagawad, Legazpi. Sandali. Sandali. Yung nag-upload sa kuya cellphone, standby katabi, ining nag-upload sa cellphone, standby katabi, 454 standby ka, may nag-report tabi na interview, resulta kan sa pag-iriba, standby katabi, 454 ining nag-upload cellphone. And go ahead, Giraray. Yes, makakaurot mo niya ng top notcher na board member sa Segundo Distrito kan Albay, si City Councilor Vince Baltazar, agad taki pahayag sa iyang pagkakaganaman bilang kinatawan kan Segundo Distrito kan Albay. Sir Vince, si Sir Pio po sa ibong na linya. Hello po, Sir Pio, maray na pagka-aga po, tabi. Maray na aga sa Paradangog. Sige, sir, maray na aga tabi. And primero, taon taga pagkakataon, makapag-pasalamat tabi. Asin kung ano pang gusto mo na ipaabot, go ahead tabi. Opo, inot po sa Gabos. Gusto magpasalamat sa Gabos na residente, kan 2nd District na nagluwas, asin nag-exercise kan sa ng karapatan magboto. And sa mga nagsuporta sa kuya, thank you very much po sa inda, lalo na po sa Legazpi na iyo po talaga nagtaos po yung dakulaon na boto para po manggana bilang board member. Utang na buot ko po ini sa Gabos na Legazpeño, taga Kamalik, taga Daraga, Rapo-Rapo, maanito nang sa kuyang serbisyo, buot sa puso, and hiras po ang sa kuyang mga naaraman, asin po ang sa kuyang serbisyo sa bawat munisipyo kan sa tuyang probinsya ko. Miyugon mo top notcher katabi serbisyo mo. Gun mo. Nakachamba tito. Nakachamba po. Ara mo si Vince Baltasar Fernandez. Apo. Fernandez tao. Day binuto ta ka. Buhat. Salamat po. Thank you very much po. Thank you. Iyo ganito so nakapatap na chero so pag shade ko kang apelyido mo. Opo, so Fernandez. Pares po bang kita? Di sige tabi. Noorin ang sa Indoman pagproklamar piparay din na kamo diyan sa kwan sa diyan ka sa ICR o duman kamo sa provincial board of Yaon po ako didi kay Mayor G. Rosal na ipaproclaim po kay banan po sa mga councilor tapos si Vice Mayor Bobby. Wala pa pong advisory sa muya kung anong sa probinsya. Sa probinsya. Day pa man po yata 100% sa probinsya ng Albay. Iyo, sige. Okay. Thank you so much. Congratulations. Thank you very much po. Sige. Mabalas po. Kasi po, mabuhay. Sige, thank you. Sige. And Tabi,
sa PIO. Nagadan taman ang bagong konsehal kan Syudad kan Legazpi. Yung top notcher. Bago siya, pero saan na top notcher sa Syudad kan Legazpi, si Councilor Lau Beltran. Councilor, sa ibang nilinya man po si Sir Pio Fernandez. Hello, Sir Pio. Good morning po. Yes, congratulations, Sir Lau. At tatawan taga pagkakataon. Makapagpasalamat asin sa imo man na mensahe sa mga Ligaspeños. Go ahead po, Tabi. Yes, first of all, syempre ang sa kuya pong taus-pusong pasasalamat sa Lambang Ligaspeños. Sa tiwala asin suporta na tigtaon nito sa indong lingkod. Makakaasa po kamo na ang sa indong mandato na tinao sa indong lingkod, di ko po sasayangon, and at the same time, matrabaho kita sa konseho para sa kadaklan na ikakaray sa satuyang syudad. Now, Sir Lau, Tabi aro kini top notcher ka. How do you feel na sa mga yaon dati talagang haloy na sa sirkulo di politika na-overcome mo, Tabi, Sir Lau? Well, siguro inot na inot. Para sa kuya, dahil siguro sa mahal na Diyos, na nahiling niya sa kuyang talagang pagpadaba sa tuyang mga Ligaspeños. And of course, syempre, so feeling ko niya na materialize ang sa kuyang hard work and perseverance is very rewarding. Syempre, I'm always grateful sa Panginoong Diyos. Yan ang pinaka-importante po sa atin. Opo. And how would you maintain itong pinagasabi mo sa battle cry mo na you're one call away? Halimbawa ako, wala na ako pamasahe. Lau, tayo na pamasahe. Tio Fernandez. Ano ba yan? Go ahead po. Well, ako naman, tayo naman po sa Pio, tumutulong tayo sa abot ng ating makakaya. So, being in the council, member of Sanggunian, syempre we have limitations, pero we will push kung ano yung kaya natin i-extend na tulong sa ating mga kababayan Ligaspeños. Would you still sa abot ng ating makakaya. Opo. Would you still be the same na madaring ranihan na ining pinahili mo sa kampanya? Mami-maintain mo pa ba yan as you assume comes June 1? Yes, of course. Kasi before pa naman tayo umupo dito, bago pa naman tayo nanalo sa Pio, ganun naman talaga si Lau Beltran. Talagang isang taong matulungin ever since. Kasi yun na nga yung naging isang corporate social responsibility natin bilang isang negosyante na talagang marunong tayo magtanaw ng utang na loob sa mahal na Diyos. Nagbabalik tayo sa tao. Ayun na po. Sir Lau, kung may gusto ka pang idagdag, you have all the time. Go ahead po. Well, syempre, wala akong ibang nararamdaman ngayon kundi I'm so happy, and of course, syempre, puno ng pasasalamat sa mahal na Diyos. And of course, sa tuyang kababayang Ligaspeños. Iyo man lang po as of now. Pero expect po ninyo, mga kababayan ko Ligaspeños, that I will do my best para sa satuyang syudad. And of course, I will always be at the side of our good Mayora G. Rosal sa lahat ng mga programa na ikakaganda ka ng satuyang syudad. Adyan ka na nga sa katabi ni Mayor ngayon eh. Yes, nandito pala si Mayora. Anyway, thank you po. Thank you so much po, Sir Pio. Okay, sige. Thank you so much. Mabuhay katabi. Sige. Okay po, God bless. God bless. And, Tabi? Yan. Yan po, nakapag sa mga pahayag ka, nagkatira sa mga opisyalis kan Syudad kan Legazpi, matapos na eleksyon ko niya na presente taon niya ang maligis nanggana bilang councilor na syudad na si Ismael Buban IV, yaon si Alex Howe, and of course ang totoong amigo si dating kinatawan JP Lino. Matik yan si JP. Matik na yan. Sige nga, ngirit-ngirit. Ano kaya? Kumusta? Dahil nang pignanalian, automatic ng JP Lee. Automatic? Ay, nang dakol na hururo niya. JP Lee, balik konseho, Ligaspi. Ano pa man. Ulukunan nga ni. Dahil na pag-interview ay matinaan. JP Lee. Congratulations kay JP. Congratulations kay JP. Yes. Sige. So far sa PIO, waiting lang kami sa nagkatira pang mga proseso. Iba pang mga konsehal ng syudad na ipaproklamar ko niya na pagkaga. Yung ligdi si Atty. Brian Baleda kan City Prosecutor's Office, and si Atty. Fatima Ganos Paniagua sa tuyang election officer. Sige. Paramihan sa PIO, yan ang informasyon live ligdi sa ICR kan City Hall with Boy Ans Gilero, Decision People 2022. Thank you so much, Tabi Ans. Congratulations. Siyempre kay kinatawan JP Lee, balik siya sa konseho. Sir, good morning. And panduwas siya. Talaga naman. Panduwas si kinatawan JP Lee. Matik na yan. Alam na natin si JP Lee. Easy na yan kang publiko, Tabi. JP Lee, panduwas sa
Legazpi tabi ano. Sa Catanduanes, sabi ni Noel na Manalo, eto, good morning padi, congrats sa gabos na nanggana, move on kita gabos. So mga napierde, acceptance and move on. God be the glory. Yan yun magayon na mensahe. Sa Catanduanes tabi padi, may update na po kamo. Catanduanes tabi, pading Noel, in the bag na, okay na, pigalat na lang ang proklamasyon tabi. Di ito na lang na porsyento. Boboy Kuwa and Boste Kuwa. And bago duman ang congressman, bago ang congressman duman, nasalidahan po si Congressman Hector Sanchez, bago na tabi. Si Leo, ano na apelyido ka ito ni Leo? Basta si Leo, yung sa Catanduanes, bago na tabi, ha? Sa pangaran po kan Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated sa pamamayon ni Madam Brenda Bayona Locsin, si Sir George Nabayona, Sir Nonoy Nalocsin, si Sir EVP SM Glenn J. Barcelon, VP Henry M., and then News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta, sa opisina si Madam Muriel, si Madam Shirley Dilumen, Election sa pangaran kan bilog na news team, si Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, Ans Galero, Luens Barcena, Joshua Bino, sa Manibela si Henry de Boy Mata, ang samuya pong mga volunteers sa bilog na probinsya ng Albay, and syempre samuya mga volunteers mandigdi sa Nerve Center sa SL Technology Foundation Incorporated. And syempre sa pangaran man po kan bilog na technical crew sa pamamayon ni Chief Ramir Bunjing Tanay, kapartner ko ngunyan si Junapolis, Tatanems Flora, si Pading Nald Baldo, sa IT yaon diyan si Tricia, si Arven, si Richard, si Mark yaon mantabi, sa production center yaon diyan si Angel Mustasa, sa pangaraman kan FM nyamo WGB FM Duman sa Tabaco City sa pamamayon ni Station Manager Dexter Velez, pati mga pag-iriba, and siyempre sa samuyang sister station man 97.1 OKFM, SM Sugar, DJ Toyang, Nonoy Palaboy, Isko Driver, Don Emilionario, si Ares, si Tata Adrian. May nakalimutan pa ba tayo? Wala na? Gabos na tabi. Yung mga ko natin, OJT from Bicol University, mga ipakisulat mo yung yung mga ating OJTs diyan sa Bicol University. Nag-wind up na po kita sa tuwing special coverage, malaog na ang normal programming po kana DCGB, CB Penra alas 5 nin pagkaaga, then diretso na po yan, masunod na mga Bareta, Tingukan Banwaan, Aramon Nyato, Bareta, Pingkaon mo Baby, Usapang Pamilya, gabos-gabos na po yan, Bicol Target. Yung OJTs natin from Bicol University, and mga pag-iriba pa dyan na mga nag-arantabay. Congratulations sa mga winners, and move on na kita, sabi nga ni Pading Noel, move on and to God be the glory. And siyempre, sa tuya man ng mga parantabay dyan, salamat po kan sa indong paginanyog, asin amang Diyos, ang magbantay. Good morning, Pilipinas! This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isa